Han mamakta da mirel gaming shell YouTube channel sige mai kai ri Bikash NBS na mayam boy kong no na taram nok shari mayang ima fam do kudol tam chena bogi da makta Yaitamba khairi wari asigi satru ko humdra humdoi shuwa sharu ko podu na lakshari wari asi kari wara pa kari thwar pa hai bedo hoksik mayam pu na taminara ka khangminara sido ai ngi mata masida hekta kunja singa do masa masagi mayumda laina bado fauki na makla thak ngari nipi angang singna ma hele makhoi yumda lairi bani pa singa duda makhudang pai nu yalari ba nipi nang na tori bado bukarino itaw tumpo khoisu khula pigi mayumda lairang bani karino tawgudri basibo nakhoi ne adu hangki pakhalak labadi ai khoi kai tawgudri bano si ingna tamna ne yum sida layo mapal di laiba na te na khoi ai lorten homoi se pai ri hairaga yungi mongol da lori thangjau se pai ri hairaga sangi na khoi section layo nipa amuk ta nai biko thokpi khino kari karam thokadri ba haiba sumhen man ta banati thokpi khino nipa kari shu tawroi ni ipa gi bungo akiba konjel kaya sum naksel iba sigi manunda magi mapa ahogi matam oira batu na masagi kadagi korakpani papa taye kaidoragi papa su wakhal nungai bidrabra kiba pokpirabra natene he namasi humang anapi kadana masasi thak niglaga laireni nakhoibu ising ngaing modo lairabadi khajik tang kalakpa yadabrani sinibia ising ngaing bu lairibra khajik te lairang bani ai lau thuk luragi hayeng di lopegi salaga kaludrabadi yararai matai manau fuku hawalaga punda ising khara lairi bado puraklaga mamagi manakta sangi baba ima si karam tori bano khangdi yengo tori ba si yengo ngasai makha yamna ki hairamani ising do makokta su khara thabiu maya de si khara inbiu dana hoi baba si karam thoklaga tori bano Yengmuni konjel tarik libasi yum manung asi phawe hek nille haibani hai bunga ai khoi bo khul side lai haidrene he ipai pu na haina bodo tholak lene karino tawgodri basi bo baba adu wakhal han thabeganu da nasani pa ai lai libasi mangola sida ai lauri thangjau pai re hairaga sanglugi arak kuding mak tubat yan gadabani makhoi na karibu tawsaba ngamgadabano ai bagi bungo nate nang adum na tawba yaro yumdagi thokhiba yaro tarliba khonjela si karino haibana khangna thokba yaribra ngalingi matamda khulakpina kari haiduna tanakhibano nama sinaga masagi laina sendi oiradana matang side hek yengu tawraribasi ai plan se prok hek saidako Shuna hainari ngai makhoi Chingnung khogi yum thonga si khakte natti atei singa du su nipi singa si khama ya de ek masa singa si urau tharau na yung gi nipa singa do gi makhuchi na kon na kang khalu khad lot na laina ba kongai man khula pi gi mayum badu da su laira riba nipa nipi makhoi sumayai ka adu da topak ta sin la laira kai karam thokadri bano kai karam tawudri bano hai bado amada khamnaramdi Tamasida kanghoduna konjela dugi marakta jara khongthang ma khola ma naina lakpagi ma khol tarakli makhoi ne lairi basigi haibidi yumgi yena khayena kha koding makta sanglakpagi ma khol ni handak tarakli basi ayakta gorong hayuna sensin rakpagum makhoi yum masigi manungdagi sakangdabi sawa usik aduna paithokri badudi hausi phau hanchilakpa kawba lairi yumgi phaglang singasida bo hayuna sapu kana thomba horakli Masidani laiba yadriba karam thokligadribano haidana nipa singda phuk hawna yamna thuna aduga yum masida lairamba khulai singa do sakomda sangdana makhoi pairami khulakpi saumaina karam tawgadribana to pok masibu kamda hugadribano haibaga tawbaga yum thakagi hekta siba horakli Matama sida kanguduna imongda padrok ka tasinaba yawrakli akiba phanglaba la hingsaba singado pibam matawdu uwar ekta nipi singado laiba yadre nipa akharana makathang pairega imongdu da tasilakliba singado jongsan dana yali nipi singado asum kiba henbadegi maningi sakhum asomdegi hogairaga changapa konga yawrakpadegi ima lauduna khulakpi saumoi sum asani pado mathara sena kole hairega mamang thongna manai bi kharana hangtoklaga makwai pulap lau khongna chenthorak
시각대수 나타나 마코에게 싱눈 굴러시다 라이리바 미봉 아야마나슈 마팔로돔나 센톡나가 칼라이 캉나 센나리 이마 라우드라 미오이가 야슈 ngamna laing saba singa sigi makuda siba yauri nipa singa do makuda pairi ba khulai singa do ngak thok tan kan da lamba nari adu taibang miyo makoi ga laing saba singa siga lamba na bari karam ni yagani laing saba na tarai na adu mak lakshai pambai de laita khulak pi sawai na lo sing oi do ni pi sing do kap lau do na hekta nipa singa do na lamba na ringai da makoi na khulla sigi mamang pang na sing mayai thabat ka kiba makoi na pam in khol udun lairi ba adom da selapan Pani am sang selekli nipa di amate yaurakte nipa singa dudi singung khulla du da lahauri akiba fang nong to latia thakna sawa usek sakhang da bi su lak tana khong na pai sawa usek mahak na di karibo ngamsaru gani khong ba simangai ri mahak na mathauna laina ngamjaba hairaga summa sung khong na pai kulak bi da su ai khoi si batari kam na go ri ba ai khoi bo tau thang kulak bi ai khoi na lai ba sida soi na lak patari singa sida kum thakrasi aduga ai khoi na ngamning hilap tho ro si kulak bi nipa singa sidi kam do go ri ba no nipi amana nupa singa sidi makhoi gi thok pa lai ja hora sini ai khoi set khrasi la o som singnung khula som digi matang sana nipa singa duna sulau narak lami selo nupi ang ang sa selo mafama sidigi yam na thuna lam na selo ro ai khoi gi da makhan ngano ai khoi suna khoi gi khongul li duna soi na la kani selo ai na kan na lau narak job ek yam chin na ba thom tat na ba gi mong chu bo ai na tari thang na mi kupta makhoi singnung khuli yom matang mai haulang puk thong na sakhalak pa su yong ba hekta lanjong ni ko tauriba akiba fangna pu makai thabal gi mangal mar asida laklariba mayam adudi ubada phulak pi sauma yadudi maklak nikli masani padu bu sina kole hairaga angang si soina kablak patare khan makhoi mamitama pi ra sina yeng na khulla somda aduma chingkha somda sentar somna kamdori tongphuk amari mahaki maruk loising amari khulla sida lairari ba nipa sing aduna thang pa yot pai singjang pai tawraga angam bi pangal puthoklaga kanna lambanari adubu makhoi ga laing sawa singa sigadi kanana lamba yarugani makhoi tara muk laing sawa amaga lambana ba fawa makhoi nok laribani masingsu asiki matik laing sawa singadun ki Songsan na nipa maya marak aduda makuta khula yamata su pai da lai hingsa ba singadun kan lamban ram nipa singa su arai ba dinati makuta khula I pai ri banina pak hek laksha ba ngamlamdi laksha ba ngamdi haidno su mikup khara pungja khara adum wana lan thengnaram ni hairaga nupa pom na tumna hek te lai hingsa ba singadun yomshin khiram pung tak tai noram dai pung mari ga tasila ka mata madudadi misik mira khol amada tadri makhoi gi singnung khulado pung tak pung sik pa khonjel ngakani asomna kamdauri khulak pi saumaya madi manai ri ni pi ka ya du loina duna singkha somda adamak lak pa panyam sang na makhoi ne le hori ba singnung khulado dagi tamlakli no ngali tawro matamasida ngasai makai shorma pi khona sela mani pi singa do sulepi kapna ni ko senarak ibasi makhoi gi masada angang no bi kongai purak pa yawi makhoi gi khulgi ahal oirabani pa khara su adamak loina rakpadi yawrari bani ko mabung makwa single hori ba singa do hinglambani haibagi mami makhoi gi mai thung na tadri khansu khaludai khulak pi saumai su thema yada mahak su kapli do fana kapsera basu mak khulla sigiri mapi mapa haibadu oiduna lairi banina mahang wakhal pukninga si phatha da batarabadi manai rebi singa siri kari phibam da yaurakani khalladuna mahakna pukning wakhallado nya kapthur basu mapi adu taithokna mayamadu do onsana themai haigi nungsirabi akoi pumnamak sumbuna taro ahal oirabi kharasu yawi ai khoi ge laibak adum na thokwo haiduna tamlakpadagi tawribani ai khoi ge laibak phabati ai khoi gi tung inarakhidabasina karigomba ai khoi gi tung na makhoi ni inaraklamata harabadi ai khoi amatta hingna lairoidabani ngasai na asiba kisang oiraga mafam khangna taraga lairagani nipi yamana khulakpi ai khoi bu kamdau guduribano hausi khulda hallaga amukti yenglu si nipa singdu bu kari tawrum guduribano khulakpi na madu yadi ai khoi na muk khulda haluraba tarabadi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯪ ꯊꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯀꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯍꯧꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯃꯨꯛꯅꯔꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯪꯖꯔꯨꯒꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯍꯅꯨꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯪꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯇ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯑꯃꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯨꯝꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯅꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯀꯣꯜꯗꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯈꯥꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯁꯥꯅꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯁꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯊꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥꯒ ꯃꯥꯟꯖꯗꯦꯗ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯖꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯌꯥꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯨꯞꯄꯛꯀꯦꯔꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯨꯞꯄꯛꯎ ꯄꯌꯥ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯞꯂꯨꯔꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜꯗꯣ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯁꯥꯐꯕ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯁꯥꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯁꯥꯐꯕ ꯅꯪ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯝꯂꯦꯟꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯏꯍꯨꯜ ꯇꯝꯈꯤꯕꯒꯦ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯣꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯐꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯈꯠꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯨꯂꯨꯛꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯒ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯅ ꯁꯤꯠꯂꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯏꯁꯥꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯔꯕ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯪ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯅꯟ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯏꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ
chot lauba mafam amada karigumba amada tawraga laibagumna ningsinglapadagi masado mangak phat lairagi yenglakpada uri atiya masugumna langtrik langlaba ising mathakni masa tawraga lairamibasi isagoladasu mahaki nakalda maya kathokle hairaga taraga lairan masi ubada ngamkhai laitna paklaba ipak asi uwada mayombi masado akiba mapoklai ising asinaga lurribadi kangphal mai kai tamnak lingni do mahakte isagoladugi manakta makutladuna hai duna iroiraga sangle hairaga isagolasibu mahakna masanomduna hawtokle nongmatula tiya thak asisu amang bala siloi kari oida maktawri nungsagi mangala karino khangdaba kharabudi fangle haibabu numit masakti udi isagon numisingun kayani asumna mahakna wakal taduna lai ruba tarabasu mahaki masasida aram kaurangba sokhabari kaya thoina poklamdi hanagi matawgumna dum oirami isagoladu fana koina wakal tadabadagi mayombi ado mahaki makut aduna kutum tasin isagogi maya yanumaduda rak launa thinjali phanam sangna pabom phawo thingjenmani madudagi isagol au haiduna tapna khedorakpagum tawri isagon sagon mami tapli pangi hek pangpaga mahaki mapu oiriba mayombi uzabasida mahak wakhaladu nungai jaram sagon nangbo wakhal tarabro ai khoina lairamliba sibu kadaidano ai wakhal saning samang samnadri ai khoibo sagol tapni singadudagi masado khawkalak adu maaksu sawaw sik amadi oibanina matu mama pomnamak isingda punglu pungshot lairabanina mak pai kai padung ngamthai kangphal mai kai ama tamdrabati mak masa sik khapto kangthokna malang palda pai ba yaroi doi mayomisu khang isagolgi matawdo masa phrang khaplaga lairaribado isagon nangbo yamna warabrani mafam sigi akoibada laikang ladi laiba amata udi isingna piksolaraga lairabasibo loktak imay sumandi kadaywayduna ay khoyna lairamibasibo mayombi apang manupisa mahaknadi karibu khangluragani matamo sina ningsingmakli numit kayanigi mamahangda mahak amadi isagolbu paithokpa nangdana uru laisinba nonglay nungsit malang palduda laisil nung phai kaya aso singsinna lairamba nonaga kare khago mafam amada makhoyani maksingsin kibani haibada madudagi wakhal taraktuna ningsing luragani hena masasida akiba poklam kamdagolribasidi isagon laklo aikoi mafam asidagi yamna thuna chalawdaba yadabani aina khanbada mafam asi miramlen oyamlaroi atopa taibang palama oiramgani haiduna thajai mamagi matamdasu nahakna aibo nakoi isagol tarukna lairamlenda lagi laikolda pubikhibado adugumli ngarangi matawdusu mahaki wakaldadi ngarang ta thokhibagum ningi mayombi sinadi aduna ngarang aidana haiririba asum tawna isagol makoi animakto yamna wana mafam asidagi matu mamaladuna hai duna iroibagum tawraga mafam chaba kaidong fam ama thiraklam kadai waiduna kaidong gaduriba haibasi ma khangsati nakalamaro kamdawriba ushanaga yamna sagalakpa namisap yung matamdani Purum tel kula sida lairiba kunjami oi pom namakto kairel Keijao siga makhoiga nongma dagi adumak loinarakpa makhoigi mafam na minungsi ulakpa kairel Keijao sina kayadagi makhoidi maruk amagumna amaga torot khondana na laiminabagumna kairel Keijao sibu khalaklami maramaduna khulak pi simla sinasu kairel Keijao da lairamba nungaitaba pom namakto kokpagi mami amadi tamlai numisap yung matamasida thamoi masani padugu pamlaga ma lambi lamjau du thorli khullasi matamasida kairel Keijao du gi matakta yamna nokning libadi Piktru aduna songkhatlaga tongle hairaga kaidu si haina makut pak tunaga thadana chalu kaidana ga san matakta tonglaga thawdaba dum ngaina tawraga lairami ama kairel Keijao siju mamaiga lukthadana angang asida itena lambi lamjau du chaga lairami numisap yung bani na mi fongshu kaya uri Hai, Piktru! Nang natawri ba ito bukarino ne? Mama! Kairel Keijao siya! Ay gasum sanaram banida! Hihihi! Hai!
kaya ma thong sadri banu yengo ne hai kairel Keijao do taibang mi gumbani ne marol thokpani ne ai su khangi kaino mama duju sanari bani ai gi di maru mahak natradi laite tauri si yengo ne kairel Keijao angang ni khangjadana tauri bani nahak na waro puklau tau banu ko nang ngang law na ngang luraga hek lak lurabadi angang lu ihe ta doimi aduna nungsi na loy na ko kairel Keijao silungang di nukmi maongi matauda mayado khigatlaga lairi chalu na maisi pairagi singdoi ni aina haibadi yadrabadi chalu hai ai yumda chalu haidan khulakpi simlagi mayumda dumak lairarabani na madugi mai kai tami shumang adu de ekta chawrba kairel Keijao dun sangsilapududi khulakpi simlagi manai roi bi khara mangola duda singju saga dabagi singju suraga lairam libi singadudi ekta pakatan ima lauragi imungda sangsinakri nibi jama koiri kairel Keijao sibo adamak akiba masada hauzik hawbal loinaribanani matamasi da karibu tauraba yaurabano haidana majaru adu su senthoraklami taurisi ngone masigi angangse kadai setkrabano khangdi hairaga kairel Keijao sigi mathaga tonglaga lairene hai nayama ngumlaba kairel Keijao nangna tongkhaliba bu karino ima mati aigi marupne aigi kairel Keijao ni taurisi ngone ibungo nangna mama thonglai masade ko imana saurakta nang laktra singtharaga nang nasasagano pairaga nang shumangsida dam phudasani ima adumna taunuwo aigi maruka sanajabane khulsida laiba angang amataga aidi tinage su yade do makhoina su ai ubada kiduna seli aduna aidi kairel Keijao siga marup chanadrabadi marup laiti ima taurisi yengone haidun upaide laita mahak sunno khulakpi simla su thorakli kairel Keijao sidama mi tauna ti yengli adu wa kaya thoina ngangbadi taudi mangolgi machida phakama thari baduda kakalaga famlaga tumina famdari kairel Keijao dun su wareda aiba nipa masa wa baga yaroi aina dum tongaga aina chatlo haiba mai kaida satawni hek waraba nakoktane kaksina khatuiba aidi taurisi ngoni kadai da chatlo hairiba none aiba tu asigi ne yumse haibadi aikhoigi lairiba khulakpigi yumsigi akoibadane tarela koina chatlo nahanwai nongkhong koibagi wari iman libiye adugumna aisu yumse amukta koigeba taurisi ngone ho koibirage taret koyu haibra taret anirak tara mari koyu haibra taret pami taret koibiyo hayan kairel Keijao juga no khedna lakna phanagana simlagi mayum masibu tabli moli taret la koiri ama kairel Keijao su angang sana khaba haibadani no tik khulakpi simlagi mamangdadi nokpadu hek ngaitragana mamai onthoklaga noklibani majaru do matamasida pauthamai su masado mayumda thamdure hairaga khulakpi gi mayumda khudai fi ama khang mayang lenduda yale hairaga laklaribani yengoni numi sab yumbasida yumsibu koi sanaribase mangau thi khedako kairel Keijao da pauthamai ni ingit amakak tauki yamna koina sumna koiraraganu khulakpi sida lakna boina thokru nungairaroi khara koiraga thokro kadai drum sanarro haidna ni ingit pikriba kairel Keijao su khangmana ahumlak khak koiraga thokre Piktru aduna di karige tare lak sudribana ngaidna ni ngai tawna oina jai hayeng surage ngasigi di yadre ko law asonda sanaru silaw haidna puthokre pauthamai probab changsilaga mangol masjid du family hairaga khulakpi simlada khulakpia nanai ai kariguma matang hangkachagi aduna laksari bani kariwanu pauthamai nangna hainingbado adum hayo shumdau mani khulakpi aikhoi purum thel khulasigi oiba khunsibu ngakpi simbiba ngamgadaba mamangi matamda lairamba amaiba tolena aikhoi gi damak singi langbi lamduna haibadi tamya thil kul hanu matamda lairingaida sana khangel mapak matumna semkhiba lining thogi mitam aduna laipagumna khulsida lining thaw ma thamdrabadi ashumna kayam koina aikhoi laigani tinu laimu fataba kaya dagisu lining thaw lairi mina ngak thokpiga doribani masi matang nanai aina matang sai sadi khanna luksaba sida khulakpi gi wakhalon kari leibiribagi
tapna duma kumai simlasu Pokhanba nahakna hairibadubudi yamna phaba wafamni adubu hausik aikhoina kadaidagi amai silon chatpa thiruduna khulsida puraktana lining thau lairembegi impham thondana kaushangadoribano aidi madugi maramdasu khangbanati sumdau mani khulakpi adugidi amai batolenda sewa omakhak aikhoini yahulurabadi mak sumsoi soidana aikhoigidamakta lakpiganiduna ningido musimna tawrasi haibra ngai aisetlaga kausarusu hairabasu adumak kausarukigi ngai khodaibungo Pokhanba daha kinuda khulsigi akoibada mi fong hendokpa kaya khudong sakhiroi fatraba lai sagol haiduna amasu lairibadina matam khaladi yenkisi adubu nangna hairibadubu nine fatte haibagi wadi natti hadu taubada khudong saroidabagi mamiyama ubanani aisu kuire isanupigi masak udaba amuktadi uningbani matang sadre haiduna tum lairiba haibaduni isa mahaksu imasina kamdauramgi gadage haiduna lambudi lapi haibabu nong phadokta swelakpide aise masa masu laitraba miga sap manareta tole yamna tole isa piba yahodaba ikhoise Pokhanba khulakpi adumna pukning wakal hanthabiganoda nanaye khoi miyam laijariba siri khulakpina adumna hek haibado nanaye khoi tabaja numaisadi adugi sarupudini khulakpi kariguma matanga haijagi aigi nauna yungkhong sanggi ama sagatlibase masisu loisingadaba ikoi selaktre khunja kharaga tawraga surabadi haibadi ujaurel yumsumba amatanga yalaba phanglabadi masimasu loisinba yagadorobani yanpham leitaba sida sum leirabani masimatang yanba loire hairagadidina aina sum thajabada mafum asidagi yamna sangna haibadi khoigi sana khul leiribado madwai mak yoba ngamgadra su khalli aina singsinabagi khulai ama semgadoriba sini yengba karino nahangna hairiba sibo asengbarani bungo asengba oigani khulakpi mamangda aina sakhiba yungkhong sangbisingdo phanasu wangida adugumba saruk ahum hena wanghangedna handakse aina wakhalasi khali madunani phaniam sanglabasu ujaurel amadi wakigani hairibasi yamna thunabudi changhatpada loigidaba potida karisu leiba nati ibunga Pokhanba nangidubu yungbu yungkhatpa howdribadubu karamnano loisangani hairibasibo khulakpiya mapon masay dutang suna lairabadine che numit nini daginane numit tarit ni muki manungda irai laini hapti yungkhatpa yagani tai mapon masay pudi khulsigi lainabani pani pi haibadi yumthong khuding digi lauraduna laidi lairidana nubu ujaure sumba sunga kaya sagaluidaba uwamakakki mathau tai singsinabagi khulaidubusu madugidi karisu laiba natida nanayagi mamangi matamdagi nung angauba liklai langtrik langba yengbada karigumba arapasibu naksina uba ngamba adugumna posak kharasu nanayagi khuta laijari masina semjagadoribani sumna khulakpi amadi Pokhanba kanna pukmen pawmaina ringaida kairel Keijao hauna khongpugi makolam khak yakna numthil numichap yungmasida tari Pokhanba khudaidu phang launa kalamna khulakpi kari tawrabnu khamge emota senjarukige hairage chali kamdauromli makhoigi khulsi lampak macha amakhak lairaribaduda Piktru asina kairel Keijao dugi makhat mathak makha paire hainaga laimaidu intuduna sanaraga lairami nang khangbra nang aina haiba yagera yaroira khangbra nang haina mangna somkhatna kairel Keijao silakna phana sanai Pokhanba yamna tafing selak libado nipana ha kharasi yumdagi thuna thornari karino tawribasibo hai kairel Keijao Piktru nangbu soidna sikri tarene amadudi sabung abuknine nukli kairel Keijao duri haina amuk sukhong Piktru mama mana ya pote magi maya achawa yamangse khuyaman base masi saturibani aina adugane aigi khwang nakan sida tumbawna lenga yan thoribani khangbra nang aina masioluga makhut masa Piktru piklabaduna langna phana sanari makhya ga chikladana
Taurishi moni ha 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 yun nupa singa de sunok makodo ni gatin na amok to yo pukli pai sumna makoi prum tel khul si su kairel Keijao siga kaya gi matik naksin nungsin na loina jaiba nakala marom na amuk kam dawri mafam amada mapa sari na khanba mafam am khakte yawra kadayo aidono haibadi lairari ba yawra liba miwo yamatana khangamde khulak pi sawmaina yarni aswai sidadi nungsanaga sagalakpani kanna kuktung ngaurareda paniyamdi sanglaydana aikoyna laklibase nipising adusu mamay mamit kay ipom-pom ikak-kaktana makoy sumasasing adugi damaktani ko mapuloy ba kay na may siyak ngak-ngak kauguno su taurariba humangkara pa masasing adu makoy ipisi-sing adu hum-hum na matamaka tamdana masimarumda laynay kogi ahal oyraba nipa makakisang silak khulak pisang may gimanakta aduga ibiyama mama kari gumbam tang di haige nang wakhala na de khan ganu ko humang shauring ay sizani sang selak laga hairi wasi nupa du sumang na pungsaw mama kari haibi bano tapne ingnang hak lairaga khana badi yaroidra nate ibiyama nangi mama na khan badanya mafam sari na khadara basiru khasik tang lairam taba maling mamagi isada karigumba samilama khakti phangido lahing manamoy laithi laikai manamoy kadai wai diginu khangdaba masu namliba siri nahanoi na di khangamlaroi yarabadine numi chap yonglengaida mafam sida pothabagi mahutta ngahak sa thoklaga tututu orabra aswaida lairibasi mafam asidagi budi khajik laple aswaidoina lairubadi kari kaibagene shawmaina asmama madugi kari su khanbiruganuda wanaga wabani ngahak potharasida horella hayengla mafam sabadu yengasi pare haida nipa desu nungsung janana sangkre ahagi matam osilakpagi kharak khajik aduma khangjaba haibadu shumtaw mafam asida makhoi pothanai matam asida sakhangdabi sawa oseksu makhoina lairiba sigi maikai tamna pairak ibado khulak pi sawmaina urari madu ubra khulak pi sawmai fuk launa hawatli hai sakhangdabi asomda laklo asomda makuto tingthoi makut oi thangmadu tongle hairaga usik alasu masa phrang kapthokli kaya du nungairabanu yengoni nahak nasa kaptolakpada thoklakpa nungsituna isada yaibada nungaire adu oirabadi khulakpi ai itu khapke haiduna matumaman masagado prang aiduna kaplaga khulakpi sida nungsitpi tauribasi yengoni mangau kayada thiribano nahak kadaida yauroi hai khoigi singnung khuldi kari pibamda oihore nipi singaduna su koi selakli sawa usik asigi maro tan sawa usik aduna nipi singadada lakak yeng khulakpi nipi ja singna khoi taro nipa singdo amatte hinglamgani thajatre aishu phana kannadi ikhol iwa puthokna khonglaga hotnabani adubu sawa usik ainadi kari bungamluragan lehori badu pibam sadre asiba kongai asokpa kongai mihul khapchong songba kongai tharak yalaga loina mak lehori hinglamgani haiba thajatre nipi singado awke hena matang sida mapi tana kapna ba horakle kulak pisang maisu masiri pumna maksoina batare khan nakhoi ba amukta di lep ko kaidora bage masidi taibang mioi ba ai khoi gi laibak ta tambani masida ai khoina ka hena khanjin bagi mathau ta di se le khusi nungsana ga sabani as khamre ai khoi gi thawai kan bina ba hotna bada thawai na pontha pi khraba athaw basingdo makhoi bu karam na tawrang gadribana sumna sawa usi asina tambadagi mioi amatte hinglamna roi haiduna singna dana laibado mapasana loina mak siramnagani haiduna sap yungna makhoi singado khanarami asomna kamdawri sauraba lairi linjawdo makhoi na fa funna thamribado mahaksu kanna nanthok chanabadi mukna hotnaban adubu pambai leitri langda fakibana maram oirega ningthau taret adusu manairoi kaya matik saraba kallaba matik miyai lairaba khulai sing hiramani mukta hana siamlaba sing ado thaurang tawna hali
Machine, Shaura Lady Linjos, Makak, Machine, Machilaga, Makoi, Machinjak, Sana, Nabani, hide in a hot ribbon. Ningtau Tari Adugimanunda, Ningtau Amadi Shungsha Savangam Jeruhai, Adubo attaining Tau Singadun, Sani, Zagana, the Tokloy Haydun, Loin Makiana. Ningtau Ama, light in the Karat Hajava, Amai Batoliensu, Kara Kanjava, Nipadi, light Hokuna to Minelay, Maki, Tanglup the Lava Mio Singapur. Ningtau Taruk Adudi, Ekta Makoi, Langtrik Lang Lava Mapangal, Yotagisu and a Kalabra Hiramani Mukana Saraba, Kulai Timin Tagum Lava Tangsangum of binary Haidega, Lagi. Shauraba, Linjao Donatura Lady Rivado, Makoi Kulasi the Lady of Mio Punamakti, Langa si the Karana Sanglaga Tori of Posak as a Kaigani Haibido Kang. Maramadon, Manai Gado sang behind her, Shauraba Lady Linjao Akoi with a Loina Maklep Silagli. In get big in Tautarukatana. Makoi ne Kaktaba Horakli, Hawaii Ori sing Nadu. Oriasi, Machet Namasegaiba Horakuga, Lailenjao the Gimama fat lonely Torakli Haiga, Ma Putin get a young get with Auram Mio Tarapula, no mine a pat long high with a Makwang Tabat. Like Oximai, Gayam Yana Togi Haibedo, Mikup Sinamakoi Kang, the Manairo sing Ural Tarau and a Centone, Ninto Tarok the Soup, Milk Dang Song, Karimaton CD hide. Tamasida Kangodan, like Okado, who was the game, Maya, I don't sick that and a can of Mashado, Janning a little Nabonari, Mako, Janaba hide. Urau Tarau I know sing Kulai Siam Lairo, Laila Sinatoraclay, Tum Nahalorasi, Masi Hatrabadi, I call to Matare, I don't longer. Tautare of the Gimanunda, Nintawama Oi to the Kanglavani, Mark Manairo sing the Poyom Tayon Yom Sil Laraduna, Mafama Sitado Nasilon never hide in Tauring Lau Selapatu, Nintodun losing Borel Oiladuna, Mark Mioi Kango, Laireba Mafama de Pulan, Atop Simayam the Lan set horribly. Hangover, like Hogan, Jara sick tatly high, like a Kazan that got a Tarak, Yalaba to the Nantoragli Segaiba over the key. Mother the Hector, Taumanai lady, but sing the Mamma in high, be old Manam, the Tarotaro, all the Nankai, and Pukai, and Mayo, help the moon with your tar and halapan. Later, Reba, a top a lang sing at the Sumang with the two and Andre, a hand the lang the thokhiba, lie like asina soup, pum Makanga. Matun atop a lang kayama shoot Hawaii Urina Tariba Singado, Mangona Tubangam tree. Hudak Asida, shower of a sing Zhao the Yoksile, Mairo singing Matikalabakulai singadun, Lily like Oxted woman, Manning and Javatani, Masadi Iki and Kala Naimutaba Kaktani, Gayato in a soap oil, Mama Yeduna, Amu Hirakpada, Masi Sirong Panpadra Amuk Leng Selakpada, Singdum Pakpani, Hiramani Mukta Langtrik Langa Maki, Masi Sirong like a Lang Hirakpada, Pungsai, Kodakta. Ningtau Taru Adugi, Kunjapum Namak Naikaiba Hot Powerly, a shom Namatamasi Ningtau Amadugi, Manairo Singaduga, put up Namafama Sidigi, Mapum Pana de Hori, Makoi Mapa Saga Marum Oiba, singing Maroma the Pulap Nalo Laraga, Mioi Humfumo Ado Lasilaga Lairi. Nasinumit Asida, Carino told Rivasia Hybrid, Ningtau Taru Adu country. Makoi. Lairiba Manairo sing Takai Padudadi, Makoi Masamok Suyana, Kulai Painaduna, Hatlaragi Haidana, Hiramani Muktana Sara, but Tower was sing young of Pairaga, Laila Lego Asibu Hana Johnson Nobody. Kudakta Amuk Laila like on a Tarakpada, Mako Masapung Sai, Ninto home to create a home Kakamang I hurry, Madus Kuta the Tanare Hairaga, a home Madudi, Maya Adun Umsen, Loin Kadro Wedro Shiraga, Kudak Ashida Machinjak Mataoyami.